Ellis, you ready to rock? I was born ready. Ready to rock? Yes. Then let's do it. Everybody grab a weapon and let's go. Let's go, man. Go. Eg fái 15 frame her. Sucker. Sucker. Tað eri eg. Eg havi 78, 80. Eg taki upp á meg. Nei, tað geri eg ikki. Hvis eg geri, so er tað 70. Grabbing puke. Tað er tað. Smoke. Hoyrir tú mítt ljóð? Hvat? Sært. Reloading. Reloading. Hit the spotlights! We are kicking some zombie ass! Ikki byrja tað, vit skulu líka syngja. Hvat? I hit it. Skulu líka syngja tað sang. Alright. Got some chest paddles. Grabbing a shot. I got pills. Grabbing a shot. Woo. Woo. Damn it. Work. Everything's crazy when the daddy's not around. Da na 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 na. What? Gotta reach for the top. Do that again and I'll come back on you. Da na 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 na. Guess. Every lady's crazy when her daddy's not around. Da na na na. You guys ready to rock? Oh yeah. Fuck it, man. I got it. I got it. Murder. Reloading. Watch out! Hví knætti hann ikki blivur uppi? Yeah. Oh yeah, yeah, just for fun. Ja. Gittar, so er tað. Yeah. Free good man. Man, what's up? Oh shit, something come over. Mínir fans eru at koma upp. Yeah, mínir fans eru at koma upp eftir mær. Some fans. Oh shit, slammar rundan um meg. Ó, so hann er fyri teg. Touch the slot. Let's go, on your feet, let's go. Watch it. Awesome. Good effort. Awesome. Eg trúgvi, ah, yeah. Sangurin er awesome. Vit rokka út. Exactly. Somebody watch my back. I'm gonna heal. Let Dr. Nick fix you up. Shit. Don't worry, Larry. That's what I'm talking about. Tað verður enn coolari. Hello? Tvær. Alt tað sama byrjan. What the hell? Oh shit. Fight amongst yourselves. Eg vil kasta eitt skot. Du, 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 du. Awesome. Og alt er vel hype her. Shit. Er tað Levi? Reloading! I think so. Spike goes guitar. Reloading here. Oh shit! Hatta er awesome. Oh shit, tank, Levi, tank. Tank? Fucking tank, the tank. Perfect way. Okay, bro. Tank or shelter? Oh shit! Save me, bro. Bro. Reloading! Not bad at all. Well done. This worked. The copters. Ah, fuck it. Tankurin vekk? Fuck, man. Get this shit out. Ah, come on. Hjálp mær. Eg brúki ikki mín helikopter, so eg kann bara hjálpa tær. Hjálp tær. Fuck, man. Yeah. Copters landed. Let's go. Oh my god. Okay. Hatta var awesome. Hvar er hetta kamera tað? Eg veit ikki meir. Fleyg gjøgnum beytin. Chill. Dark Carnival. Awesome.